Bueno, ner ku den kombersashon ku Epi dame el a splika nos ku e ta mira ku e kampionato den temporada di karnaval aki tur e weganan no ta e nivel ku ta tin den e promé buelta. I tur hende ta komprondé e parti ei pasobra ku e ambiente di karnaval hopi di hungadónan di biaha no ta yega e tereno di training manera mester ta pa train. Hopi ta dependiente di ambiente di karnaval. Pero nos pasa un rato pa beisbòl. E organisashon di Giants ta entrenando serio pa próksimo kampionato. E organisashon di Giants Baseball ta konta ku nuebe ekipo den diferente divishon. Kuminsando di sinku seis kaba bai ariba. Bo ta mira ku tin hopi ambiente ku banda awe tin wega fogeo, nos tin gananan di Venezuela bin train ta bin train ku nos pa e temporada nobo kinan di beisbòl. Bo sa tin hopi kos na kaminda, tin Little League na kaminda, ABA ta na kaminda, nos ta preparando muchanan. Apesar den temporada di karnaval, pero nos no ta den e karnaval, nos ta den e parti di beisbòl. Men nos ta sòrg muchu nan haña e bon entrenamentu na tempu ku nan por desaroyá bon den beisbòl tambe. Bo tin nuebe divishon ke men bo tin basta hende pa traha ku e muchanan? Siguramente, nos tin basta boluntario tambe ku ta drai huntu ku nos den Giants, tantu e mayornan i tambe hendenan tambe internashonal ku a bini ku nos komo den e staf téknikonan. I tambe nos a haña hopi bia tambe aki den lokal tambe nos a haña instructornan di pitchernan tambe bin yuda nos once in a while. Pero mi ta kere ta un trabou grandi. Nos mester tin mas mas boluntarionan. Ya esun ku lo por, esun ku lo kier por drenta nos tin fasilmente. Pero boso tin un, mi ta bisa, hay tambe un famia ku tur ta yuda ora ora tin bisa fundraising ku tur kos? No, siguramente. E kada team tin nan mayornan ku ta hopi involved den den e beisbòl. Bo ta mira e mas chikitu nan ta, bo ta haña mas mayor involved. Enton esei ta un den mas grandi nan, den mas grandi bo ta haña e mayornan bira un tiki ménos aktivo, pero tòg nan ta ei, nan ta ei. E boso organisashon, boso ta prepara bon promé ku kada kampionato kumsa pa ora kampionato kumsa boso ta kla, bo ta bisa? Siguramente, nos a focus awor kinan pa Little League, mi a komprendé ku despues di karnaval ta kuminsá. Cu nos net dos siman mas pa prepara muchanan bo mas miho. Pero e Little League mes ta bay cuminsa pa dos tres luna. Mendi ya atrobe ban wak con ta bay ta. Aki bo tin Noord, Center y South den e Little League nan y bo tin un issue nan den e division di Junior y tambe Minor pero esey nan ta yera na final di dia nos lo fix nan. Siguramente. Despues bo sta longa den aba tambe. Siguramente seis september bay adelante nos lo ta full full house cu aba. Y ya, Giants ta keda Giants, y mende nos a bay ta participa den tur campeonato cu bini na caminda. Y nos ta aki bek un biaha mas for di San Nicolas. Despues di seccion di deporte ki ta carnaval so ta sigui Ruben. Ta asina? Sa Cadochi, un cordial bon nochi tambe na cada un di oyentenan cu ta siguiendo nos awe. Esaki ta un carnaval. Nos ta den e caya di Lago aki wardando e señal yega. Bonochi. Ando bibo, no? Bibo, bibo. Ando bibo. Ronnie, Aishel ku Franci pendiente ki di nos aki nan, ha? Sí, sigur ku sí. Jammer genoeg nos. Wara, wara, wara. No sende ko ki. No, no, mi sin sende. Bo sende ta tra. No, jammer genoeg nos no por bai dwal muchu leu pasobra e kamindanan ta será, anto e ora ta difícil pa yega ku sierto ekipo. Pero manera ku den programa di aki aya mes, Janine di ocho or ta ocho or. Ocho or ta ocho or, ma wak riba e mapa di Chibi, di Bacanal, ta confirma cu el a sali caba. E ta dilanti di toren, e watertoren, tuma un direccion pa aki cu ora cu riba abao cuminsa pa number y menos ta on. E ta, e ta on. E ta yega neki na e ora. Pero, Ruben, por cierto, diescuater aña pasa e prome parada di luz ATV tabata en bibo, mi ta corda. Ma transmití su John. Cadochi, ami ta corda con ki cla cla. Mi ta corda bo para ariba caya, banda di Texas, banda di Dove. Anto mi ta corda ainda cu e color aki di, di, como ta yama e coi? Coverall. Anto cu un, cu un helm. Anto keri bo ta tin un luz. Abo ta transmití awe, brother. E coi ta historia. Awe bo ta bini, brother. Bueno, su hasi Francis nan chuchun pregunta pa nos Ronnie hef Aisha paso nan ta pura pa bien riba. Yega. Situacion ta lo siguiente, Ruben a laga sa cu nos cuater tin e, como ta bisa? E privilegio y e honor pa a nos join ne den Riba Bou. No, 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 Ruben, cos ta diferente. Ta abo tin e privilegio di join nos team, no? Nos no a tende bosnan mucho bon. Hopi biento, hopi muziek rond aki. Aki nan tin muziek ambiente caba. Si, si. Pero nos ta warda boso bin join nos si. No ke men wak bosnan yega. Si, si, si tin problema cu trafico nos ta manda autoridad habri caminda pa boso yega. Ta asina Ruben? Bo sa, si e helicopter por tabata bulando, nos lo manda busca nan cu helicopter. Pero den e caso aki, cu broma no hemos tin cu yega.